La lumière intérieure, la légende de Saint Hervé. La petite Armorique, terre d'ombre et de légende, attendait son saint. Hervé vint au monde sans la lumière des yeux, mais avec celle de l'âme. Sa mère Rivanon reçut cette cécité non comme une peine, mais comme le sceau d'une destinée plus haute. Rivanon le confia à Warno, son oncle, pour qu'il instruise l'esprit que le corps avait entravé. Les écritures sacrées devinrent ses yeux, sa mémoire, sa bibliothèque. Mais l'appel de la foi ascétique parlait plus fort que les murmures des parchemins. La voie du savoir conduisait à la gloire du monde. Hervé choisit l'errance, le bâton et la prière. Il quitta la sécurité des murs pour l'immensité de la lande, répondant à l'unique maître qu'il percevait au plus profond de son cœur. Pour guider ses pas sur la terre et non son âme dans la foi, Dieu lui envoya Guiharan. Simple d'esprit mais fidèle d'âme, le jeune homme devint l'ombre bienveillante d'Hervé, ses yeux sur les chemins de pierre et de boue. Leur marche était un dialogue silencieux. Tandis que Guiharan veillait aux obstacles du sol, Hervé sondait l'invisible. Il lisait dans les cœurs, discernait les peines et les grâces, la clarté spirituelle se moquant de l'absence de vision charnelle. Un jour, un loup, affamé et audacieux, dévora l'un des bœufs de la bourre de leur communauté naissante. Le chaos et la perte menaçaient le fragile effort des hommes. Hervé s'avança sans crainte vers le prédateur repu. Par la seule force de sa bénédiction et l'autorité de sa foi, Hervé rappela le loup à l'ordre divin. Humilié, l'animal accepta l'étrange pénitence. Il prit la place du bœuf, harnaché à la charrue, pour achever le travail du jour. Autour de lui, les hommes vinrent chercher la lumière qu'ils n'avaient pas et la direction qu'il donnait. À la Noirno, il fonda un lan, un lieu de refuge et de prière, où l'on cultivait la terre autant que l'esprit. Les légendes se multiplièrent. En un lieu aride où l'eau faisait défaut, il frappa le sol de son bâton. L'eau surgit alors fraîche et pure, preuve que la foi peut déplacer non seulement les montagnes, mais aussi les sources cachées. Son voyage terrestre s'acheva dans la sérénité. L'aveugle de naissance, dont la vie fut un phare, laissa une trace indélébile dans le sol de sa Bretagne. Et Guiharan veilla, témoin silencieux, sur le lieu où reposait désormais son maître.